Nyob zoo rau cov ua niam ua txiv los yog cov nkauj cov muam, cov phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv lub npe ua Ntaj Xeem Vaj nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau lub xeev Luam Phaj Npas, Mws Ngais, lub zos Phaj Yoos. Zoo siab uas hnub no kuv tau tuaj koom Hmoob Got Talent ntawm no thiab. Kuv yeej muaj txoj kev npau suav los ntev heev los lawm uas yog ib tug tub hu nkauj. Wb nyiam txoj kev hu nkauj no los puag thaum me me los lawm, tiam sis kuv tsis tau muaj lub ua kaj, lub hwv tsam tau los koom li. Hnub no kuv tau los koom lawm, kuv yuav ua kom zoo tshaj plaws li qhov kuv ua tau. Yog tias muaj txoj moo kuv tau ua ib tug super star, kuv yuav ua kom zoo tshaj plaws, ua ib tug qauv zoo rau cov noob noob tau xyaum. Thov cov niam cov txiv, cov phooj ywg sawv daws, cov FC sawv daws uas nej los pom kuv lawm, thov nej pab nias like nias share rau kuv thiab, kom kuv muaj lub dag zog hu nkauj mus lawm yav tom ntej. Txuas ntxiv no kuj ua tsaug rau cov sponsor uas nej tseem muab lub ua kaj zoo no rau peb tau los sib tw thiab. Ua tsaug ntau.